Gagauziyanın soţial-ekonomika ilerlemesindä çıkışları 2022-ci yılın ilk payı için, açıkladı ekonomika hem turizma bakannıın ilerlemesindä başı Natalya Çuvalskaya. O belli etti, ani alış-veriş tutturmasında millet programmalarını partnörlarlan lääzım geliştirmää. Полугодие 2022 года по сравнению с соответствующим периодом предыдущего года достигнут рост объёма производства в промышленности на 13,6%. 2022-ci yılın ilk altı ayında, bakınca geçän yılın bu zamanına, industriya bölümündä yakın 14 proţentä malların yapılması büüdü. Düzücülük işleri yakın 14 proţentä. İnsannarı transportta geçirmäk yakın 7 proţentä hem yük maşinaların çalışması 2 proţentä zeedelendi. На 25,3%. В сельском хозяйстве возрос объём произведенного молока на 21,5%. Gagauziyanın dış işlerindä bakannıına hem investiţiyaları getirmäk agentstvosuna Natalya Çuvalskaya nasaat etti var olan hem eni annaşmakları aşırı devletlerin regionnarınnan aktiv çalıştırmaa. В первом полугодии 2022 года в АТО Гагаузии было зарегистрировано 141 новое предприятие, из которых пять предприятий с иностранным капиталом. Bu yılın ilk payında Gagauziyada 141 eni kurumsal koyuldu. Onnardan beşi yabancı devletlerdän finanslanêrlar. Avtonomiyanın ekonomika bölümündä 2022-ci yılın ikinci payında çalışannarına 11,7 proţentä büüdü kazanç paraları. 454 лея в 50 банов. Hep ölä bakıldı soruşlar, ne baalı soţial ödemeklerinnän, finanslarlan. Svetlana Dimitroglo, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.